Etika batuk dan bersin yang benar. 1. Tutup hidung dan mulut dengan menggunakan lengan dalam baju saat batuk dan bersin. 2. Tutup hidung dan mulut dengan tisu dan segera buang ke tempat sampah, lalu lakukan cuci tangan sesuai prosedur. 3. Gunakan masker saat batuk dan segera buang masker ke tempat sampah, lalu lakukan cuci tangan. Oke, terima kasih.